Ngatho muno ni undu wa gucoka kuratuika muthoni wa Kirumba ni arakoretwo akiruta wira munene muno wa kurehe thayu gatagati wa Triza na Karagu, na andu aingi ni makorwo makiuria niki giki kirakorirwo gigituma Triza guithie marakara na riu monekane ta mararutithania wira na Karagu, na macio mothe marakorirwo makiumana na miario gatagati wa Triza na mundu ta wa Kirumba, na nimo marakorirwo magituma Triza nengerwo ciana ni Karagu, na Karagu aretikira kuiga mwitio thi na akorwo agisupport Triza. Au kabere Ndama ni akoretwo akihinguka na kuga she had warned Karo about guthie public na ndugu ciake na Karagu tondu ni muthuri wene, gugituika ati thengia wa Ndama kumenya ciigie gacungwa ga Karagu we atuirie arugamite na Triza, na ati Ndama na muthoni nio marakorirwo makirwa bara ino ndito ya kuhonokia Triza kuma moko-ini ma Wanja Nyarari before it was too late. Ndama nio marakorirwo makiharagania gitama kia ahiki aya marahuthagira Triza kwimathira ngumo guku nenda-ini, na niguo kuhonokia mucii wa Triza na gutigirira twana twao tutinorwo ni ithe na nyina. Karagu arerwo no nginyagia agwithie mwitio na atige kuherekia Triza na mbica cia ciana ciake iri gwa Karo Kim. Koguo Karagu aretikira ku introduce Triza kuri brands ciake na aretikira kurutithania wira na Triza tondu ino discussions Triza we ararugamire na arauga arenda kwirutira wira, arenda gutuika a career woman ata Ndama kana muthoni, no we ndarenda gukorwo akigwa nyumba aetherwo. Noguo niguo thayu urakorirwo ukionekana gatagati wa Triza na Karagu, ugituika riu Karagu ni akoretwo akionekana gukenerera maundu maya makigie Triza gukorwo akigwatira brands, na Karagu agakorwo introduce Triza kuri brands ta ciake, gukorwo introduce Triza kuri brands ciake. No rohoda marakorwo akiuria Karagu atigirire Triza ni akinya kuria kwa Ndama Mobile tondu we ni arenda gukorwo akirutithania wira na brand ino ya Triza. Ni maria makorwo magitukinyira tugikunyirwo ici cikigie kiria kiratumire Karagu na Triza makorwo makionekana ta maiguithania, na Karagu akionekana ni etikira mutumia uyu wake urakiurite mucii akorwo akiruta mawira tauni ino nene ya Nairobi. Tukorwo tugicamania in our next one.